Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sahabat Jendela Madura, kali ini konten Jendela Madura akan menjelaskan sebuah sastra Madura, yaitu Okara Kakanten. Okara Kakanten ini menurut bahasa Jawa yaitu Purwakanti. Marilah kita ikuti penjelasan di papan sebelah ini. Namun sebelum Jendela Madura menjelaskan, Jendela Madura akan menggunakan bahasa pengantar bahasa Madura biar sama dengan apa yang dijelaskan. Oke, sahabat Jendela Madura, marilah kita ikuti penjelasan Okara Kakanten di sebelah ini. Sahabat Jendela Madura, ka'dinto bhâkal nerrangaghi otabâ pon ajhârbâghi okara kakanten. Sè maksod kalabân okara kakanten èngghi ka'dinto okara sè aghânḍhu' ghuru sowara, tor jhughân okara sè aghânḍhu' ghuru sastra, jhughân aghânḍhu' ghuru lumaksita. Dhâddhi, okara kakanten èngghi ka'dinto okara sè aghânḍhu' ghuru sowara, sè kapèng ḍuwâ' èngghi ka'dinto aghânḍhu' ghuru sastra, sè kapèng tello' èngghi ka'dinto aghânḍhu' ghuru lumaksita. Lah, sè maksod kalabân okara kakanten sè aghânḍhu' kalabân ghuru sowara èngghi ka'dinto okara neng è ḍâlem sèttong okara ka'dinto bâḍâ sowara sè samè, otabâèpon bâḍâ sowara sè paḍâ. Dhâddhi, maksodèpon sè anḍi' ghuru sowara èngghi ka'dinto sowaraèpon paḍâ sareng sowara sè laèn. Contoèpon, dhân kaulâ aparènga conto otabâ opamaèpon èngghi ka'dinto orèng oḍi' kodhu asokkor. Labân tatangghâ kodhu paakor. Ka'dinto terrosanna, ajhâk salèng kongkor. Nah, ka'dinto sèttong okara, tamaso' okara kakanten sè aghânḍhu' ghuru sowara. Maksodèpon, sowaraèpon paḍâ sareng sowara sè laèn. Dhâddhi, orèng oḍi' kodhu asokkor. Ka'dinto sè paḍâ. Kor. Labân tatangghâ kodhu paakor. Ka'dinto kor jhughân. Ajhâk salèng kongkor. Ka'dinto kor. Dhâddhi sè paḍâ ka'dinto kor sè kapèng sèttong, kor sè kapèng ḍuwâ', kor sè kapèng tello'. Maksodèpon, orèng oḍi' ka'dinto kodhu asokkor ḍâ' ka sè kobâsa. Nah, kadhi ponapa sala sèttongnga sokkor ka'dinto? Sala sèttongnga sokkor ka'dinto bisa kalabân tatangghâ ka'dinto akor, ta' atokaran, atong-rokon. Nah, pangarebbhâ ka'dinto ajhâk salèng kongkor. Maksodèpon salèng kongkor ka'dinto salèng ta' nyapa, salèng amoso, salèng soker. Nah, ka'dinto sè èmaksod okara kakanten sè aghânḍhu' ghuru sowara. Sè kapèng ḍuwâ', okara kakanten sè aghânḍhu' ghuru sastra. Ponapa sè èmaksod kalabân ghuru sastra? Èngghi ka'dinto manabi ghuru sowara, sowaraèpon sè paḍâ. Nah, nangèng manabi ghuru sastra èngghi ka'dinto aksaraèpon sami otabâèpon padâ. Bâdâ sèttong okara sè sowarana ta' padâ otabâèpon ta' sami, nangèng aksaraèpon sami otabâèpon padâ. Conto, opamaèpon, mon pernong tantona mornang. Koma. Mèlana kalowar aèng, ka'dinto terrosanna dungdung. Dhâddhi, ka'dinto sèttong okara, sowara'èpon ta' sami, nangèng aksara'èpon sè sami. Conto, ompamaèpon, mon pernong, ka'dinto asowara o, nong, ka'dinto NG. Tantona mornang, asowara a, ta' sami sareng sowara sè o sè ka'dinto. Nangèng NG-na padâ otabâèpon sami. Mèlana kalowar aèng dungdung, ka'dinto asowara u. Nangèng aksara'èpon ka'dinto padâ otabâèpon sami. Dhâddhi, manabi okara kakantèn sè abentuk ghuru sastra, èngghi ka'dinto aksara'èpon sè sami otabâèpon padâ. Manabi sowara ta' sami, asowara nong, asowara nang, asowara dung. Ka'dinto ta' sami. Nangèng sè sami èngghi ka'dinto NG, NG, sareng NG. Nah, ka'dinto sè èmaksod kalabân okara kakantèn sè abentuk ghuru sastra. Sè kapèng tello', èngghi ka'dinto okara kakantèn sè abentuk ghuru lumaksito. Sè èmaksod kalabân ghuru lumaksito ka'dinto bâdâ sala sèttong oca' sè èli-bâli. Nah, dâlem sèttong okara bâdâ sala sèttong oca' sè èli-bâli. Conto. Ompamaèpon, orèng odi' kodhu pajhujhur. Lamon jhujhur, lamon jhujhur, tantona pojhur. Nah, ka'dinto sèttong okara sè aghândhu' ghuru lumaksito. Maksodèpon ghuru lumaksito, bâdâ sala sèttong oca' sè èli-bâli èngghi ka'dinto oca' jhujhur. Orèng odi' kodhu pajhujhur, lamon jhujhur ka'dinto. Èli-bâli. Sèttong oca' èli-bâli, tantona pojhur. Dhâddhi maksodèpon saka'dinto. Manabi orèng odi' ka'dinto terro jhujhurâ, terro pojhurâ, odi' dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat, sala sèttongnga kalabân andi' tèndhâk tandhuk èngghi ka'dinto kalakowan sè jhujhur. Nah, dhâddhi, dhân kaulâ bhâdhi ngolang dâri adâ' polè. Okara kakantèn èngghi ka'dinto okara sè aghândhu' ghuru sowara, otabâèpon ghuru sastra, otabâèpon ghuru lumaksito. Sè maksod kalabân ghuru sowara èngghi ka'dinto è dâlem sèttong okara bâdâ sowaraèpon sè padâ sareng sowaraèpon sè laèn. Ompamaèpon orèng odi' kodhu asokkor, ka'dinto sowarana kor. Labân tatangghâ kodhu paakor, ka'dinto kor. Ajjhâ' salèng mongkor, ajjhâ' salèng atokaran, kodhu paakor, ajjhâ' salèng soker. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto okara kakanthèn sè aghândhu' ghuru sastra. Maksoddhèpon aghândhu' ghuru sastra èngghi ka'dinto aksaraèpon samè otabâna padâ sareng aksara sè laèn. Ompamaèpon, mon per nong, ka'dinto asowara nong, tapè NG-na padâ. Tantona mornang, asowara a, asowara nang, NG-na padâ. Mèlana kalowar aèng dung-dung, sowarana u, tapè NG-na padâ. Sè kapèng tello', okara kakanthèn sè aghândhu' ghuru lumaksito. Sè maksod kalabân ghuru lumaksito èngghi ka'dinto, è dhâlem sèttong okara bâdâ sèttong oca' sè èli-bâli. Ompamaèpon, orèng odi' kodhu pajhujhur, lamon jhujhur tantona pojhur. Dhâddhi, oca' jhujhur ka'dinto èli-bâli. Saka'dinto bisaos jhâjhârbâ'ân okara kakanthèn, korang langkongèpon bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, malar moghâ apangghi polè è laèn kasempadhân, è laèn konten, pagghun neng è channel Jendela Madura. Mator sakalangkong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.